Sasa guys, ndavuga iki, ndaza kureka iki, ko ubu ibintu hoho byamaze gukomera? Nshuti zanje, nama nababwiye, ndababwiza ukuri, bino bintu ibi bintu biriko biraba muri iyi minsi tuyeza kumenya mbega biko biva hehe. Iyi ngaha n'iyindi soko ya Kinindo, nayo nyine nihiye, ntimuyibona inyuma y'aho Roparize ihiriye, inyuma y'aho Ndayizamba ihiriye. Izindi ntimuzibonye, ntizihiye, muzibona iye. Ndiko ndababwira ibi nico icambere co dushe ihe. Ndabira hiraba, raba hani hasi mu Kinindo, hasi hamwe mwamenyera, hasi hamwe musanzwe musumira, hasi hamwe musanzwe mugira iki. Ihe ndabira naho ibihabereye. Ubundi turabande? Ibi bintu biriko biva kuki? Ibi bintu biriko biva kuki? Niki kiriko kiratera bino bintu? Ibintu turaza kuvyita impanuka. Aha ni handi mpera ndababwira ko icyari gikorwa ca buri Murundi wese ategerezwa kuraba akagira ico akoze kugira ngo bino bintu bihagarara. Nimba hari ikibaye, raba, ndabira, abenegihugu bo nyine ubwabo nibo bariko baritaba. Iciza dushima nuko inzego zishinzwe umutekano za kizimyamwoto, za ambulance, abona bose bamaze kuhagera, barahari. Abenegihugu bumiwe, ntaco kuvuga gihari ubu ntaco kuvuga gihari. Ndiko ndibaza bino bintu biriko biva kuki? Ihi nimurabe, nimurabe namwe, nimurabe kano kambaro k'ibara. Ibintu byakomeye. Bantu b'Imana, musenge, abasenga musenge. Ikindi kandi twirinde, dukomeze kuraba, umwe wese arabe mugenzi we, arabire mugenzi we. Ujya ahishije nawe urahisha. Raba, nta gihe cyo gutwengana kigihari. Ibi bintu nagira ngo murabe amasoko akomeza gusha buri munsi. Biriko biva kuki? Ibi bintu biriko biva kuki? Ababizi muzi mumfashe. Raba namwe, nimurabe, murabe abenegihugu byamaze kubarenga, ntibazi ngo barahitamwo iki, ntibazi ngo bariko haba iki. Ibi bintu biteye ubwoba, abantu b'Imana, ibi bintu biteye ubwoba. Za ambulance zama zihari, ziguma zihari kugira ngo zirabe ko abagize ikibazo. Raba, nimurabe, kizimyamoto zirazimya gusa ntibizimika. Nshuti zanje, reka dukomeze kubakurikirana hafi, turaza kubereka ibiko biraja mbere. Aha hantu ndiko ndabereka hari mw'isoko ya Kinindo, naho nyine hafashwe n'umuriro inyuma y'iminsi mike Roparize ihiye, inyuma y'iminsi mike Ndayizamba nayo nyine ishikiriwe. Ubu tuvugana Kinindo nayo nyine ndabira irashikiriwe. Reka dukomeze tubakurikirane, mwe mukomeze kuba hafi, turaza kubabwira ko buri kimwe cyose ko cyagenda kimeze. Gusa muga ibintu aho bigeze, ibintu bigeze habi.